Siamsin naupangte chibai. Tuni'n Unit 3, English course Unit 3 Adventure i pan ding a, chapter 6 na ah, The Saga of a Mountaineer and an Explorer chih hi, hiai Sir Edmund Hillary tangthu deuh in i sim ding ahi. Amah hi, hiai a mountaineer leh explorer kigelh pen amah mah genna hi. Mountaineer i chih chiangin mual kalhatte, tang kalhatte genna hi a. Explorer i chih chiangin kuamah phak khak nailouhna va pha masa, va pha, huai va luhkhe teitei te loi hi explorer kichi uh ahi. Sir Edmund Hillary ahihleh New Zealand mi ahi a, mi gawng, mi sang maw, ahi ahi. Aman hi May ni 29, 1953 in Tenzing Norgay toh kithuah in Mount Everest tungvum ana sik ta hi. Huai hi mihing in a sik masakna ahi a, huai akipan hi hong minthang khia hi. Tenzing Norgay pen ahihleh Nepali te Sherpa ahi. Sherpa i chih chiangin Nepali pau in, Nepali pau ahi a, Nepali te laka tangkal siam a minthangte pawl hi Sherpa kichi ahi. Amaute gel chauh va kal hilou in, hiai hun a hi Alpine Club kichi, Royal Geographical Society maw, British te Geographical Society, government agency dan deuh khat hi ahi a. Geographical Society chih chiangin gam tuamtuam hi a omdante va sui, va sut, va study, huaite loi society ahi a. Huaite saina nuai ah mi bangzah hiam, Colonel Henry Cecil John Hunt, Henry Hunt chia leh kithei maw. Huai in a makaihna nuai ah hi mi bangzah hiam a va kalna uah, a va lohching leh tang tungvum a va sik masa pen hi hiaite gel ahi. Amau sik masa, amau sik mai in hi, a ni bangzah hiam mai in hi Tom Bourdillon leh Doctor Charles Evans, Doctor Charles Evans in va sik sawm mahleh uh, bangchi hiam i chih leh amau hi a tung dek mahmah himahleh feet 315 vel a om in, lungkia i chi mai ding a, lungkiatna di ziak tampi, bah gawp banah, vuah leh huihpite kithuah ten nawk. Tua banah a oxygen te uh hong bei dia kisa in chin, huaiziak ahi feet 315 chauh in sam himahleh hi amau a tungvum va tung zoulou hi. Himahleh May ni 29, 1953 kum in, May 29, 1953 in, bangchi hiam i chih leh, hiai Sir Edmund Hillary leh a nungzuipa Tenzing Norgay, zingkal dak 6 leh kim vel in a kipan khia ua, khua omdante hoih ahihman in, amau hi oxygen dakkal 7 daih di banah, huai a den a ana pai masa hiai a Evans toh Bourdillon in a nawtsiat uh, a kim khat hiam kizang ta oxygen bawm, huaite manoh tou di chi in a kipan khia uh ahi. Huchiin hi mualvum khouken tak ah hi a hong kal tou ahi. Huchia kal tou lai un hi haksatna tampi a tuak ua, khat gen ta leh, Edmund Hillary in hi, i chia a kibatna, i chi mai ding a, a kibatna kimvel, circumference maw, 6 feet vel a lian hi a hong kesuk, a vuk a hong kesuk ahi. A vuk potham i chi ding a, a hong kesuk ahi. Huai in hi, amah hi feet 20, 30 vel a tolh suk a, himahleh a ice axe i chi ding a, hiai vuk kalte'n hi, hiai teidan deuh a zum. Vuk a letna ding ua, vuk khal a tohna di toh a letna di ua zat pen uh hi huai in a kilen tang thei a. A nuai lam a et suk a leh feet 1000 vel, maw, feet 10000 vel a sang hi a mu suk thei hi. Chih leh chu ana ke dek mahmah chihna hi, amah leh ana tung lou dek mahmah hi. Huchia kal tou zel ua leh hi Hillary Step kichi a hong tung ua, huai Hillary Step kichi bel ama min tam a hong kila ahi a, huai a, a va kalna Hillary Step a chihna mun hi a sheer face of rock and ice maw, suang leh vuk khal mai a hichia kal tou hi top mai, huai a vuk nemte leh omlou maw, huchia haksa taka kal touhna uh, huai hi aman bangchibang a describe hiam, bangchibang a hon gen hiam i chih leh, hiai Hillary Step pen hi the most formidable obstacle on the ridge maw. Hiai a tang tung kal touhna kenpi a kha, a huphulh huaina mun penpen maw. a haksatna mun penpen, a huphulhhuaina mun penpen ahi a chih zenzen ahi. Huai hi a kal khit un a, himahleh huai mun a haksa, bangchitukin haksa mahleh, suangkhang maw, a tung lam a khang mun chin, huai a hi a bang khat lam a a khe ua tuan un chin, a bang khat lam a nung a om hichia hi kal tou, chia kal tou thei un chin, huai a haksatna mun penpen leh va kalsuah zou i chi thei ahi. Huai akipan hi mun sang tak a tung ua, huai a vum hilou in a, chia neng chik a paisuk lai uh ahi. Huchiin a hi a tung vum a sang penpen a va tung thei uh ahi, chi thei ahi. Huai a tung vum a a ding tak un a, khovel hichia et chiangin a saupi panorama i chi ding a, saupi hichia et kual theih, nuam taka muh theih in a om ahi a chi zenzen ahi. Huai a tung tak un kipak lua in a, mawl chik a amau hihtheih khomkhom a lawm in a, khutte kibuk in a, huchiin a om ua, limte a kila ua, tua ban ah hi Hunt, hong kal tou nailou, Henry Hunt maw, a leader pau, a makai pau, amau adin a, chia a chiamtehna dan in a cross bang a phut uh ahi. Tua ban ah Norgay pen Buddhist mi ahih ziakin a hi, chocolate i chi mai ding a, Everest tang tung a Pathian te ading in a biscuit leh chocolate khong a koih ahi, chia a sacrifice dan deuh khat in a koih ahi, a chi ahi. Hiai tengteng a hon achieve zoh chiang un a i chi mai ding a, hiai teng a hon achieve zoh chiang un a, a ni li nung in a news ah a hong tuang zak ta uh ahi, a hong kum khit nung un a maw, news ah a hong kithehdalh ta a, huai hi bangchi hiam i chih leh, ni li nung i chih chu June ni 2 i chi ding a, June ni 2, 1953 in a, Elizabeth, Queen Elizabeth II pen kha a lallukhu khuksak a om ni chet ana hi ahi. Huai toh kituak in a hiai kha, hiai news thupi, news thupi chi mai ding a, huai pen kha ama dia, a lallukhu khuksak ni a dia thilthawn piak mah hong bang ta hi. Huai toh kiton in a, Queen Elizabeth II i chi ding a, aman a hiai Edmund Hillary pen hi Knight Commander of the Order of the British Empire maw. Knight in ana bawl a, huaiziak a hi, hiai a min mah Sir kichi ahi maw. Knight ahih ziak a. Tua ban ah hi Tenzing Norgay pen ahihleh George Medal of Britain. George Medal i chih chiangin a hi, King George VI in ana patkhiak ahi a, 24 September 1940 lak vel a ana patkhiak ahi a. Huai hi bangchibang a kipia hiam i chih leh, galdouna chu hilou, himahleh haksatna mai ah hangsanna tampi suahte maw, huaite loi ana kipe zel ahi. Tua ban ah pahtawina tampi, hiai tegel chauh hilou, pahtawina tampi piak in a om uh ahi, hiai Hillary leh Norgay pen hi. Hillary pen a description a om a, page 57 a, first paragraph a, tough kichi maw, mi khauh, mi khauh, raw boned, gawng gipgep i chi mai ding a, feet 6 leh inch 5 vel a sang, amah hi a mai bang vuai sim, himahleh a vun hoih mahmah i chi mai ding a. Huchibang mi ahi a, mi pil, intelligent, himahleh theih haksa lou maw, unsophisticated ahi a, with tigerish confidence a chi zen ahi. Kimuan ngamna chu hau petmah ahi. Amah hi, huchibang mi himahleh, mi simple tak i chi mai ding a. Hiai a tangkal a minthanna a ngah zoh in leh, a pa nasep, beekeeper maw, khuai khoi i chi ding a. Huai pen hi aman a sunzom ahi. Huchiin a mi tampite'n a theih luat ding a a ut louh manin Ed chi chauh a sap a ut zaw ahi. Ed chi a sap maimai a ut zaw ahi. Kum 1960 kum in a, kum 1960 kum in a Sir Edmund Hillary i chi ding a, aman hi 1960, kum 1960 kum in a, hiai The Abominable Snowman maw. Snowman kichi hi, huai a gam mite myth, myth i chi ding a, tangthu a tak hia tak lou chih gen theih lou, himahleh mi khenkhatte'n a om ahi a chi uh maw. Huai pen zongna, research ahihkeileh a zongna maw, search pen hi aman ana makaih ahi, himahleh bangmah a mu khe kei uh ahi. Tua dan in a expedition tuamtuam ana la zel a, aman hi thil hih dang tuamtuam leh ana hih zel ahi, page 57 na hi a kigelh suk ding ahi. Tua ban ah aman hi a foundation khat, Sir Edmund Hillary Himalayan Trust kichi hi ana phut khia. Huai in bangchi hiam i chih leh, hiai ah Sherpa village te, Sherpa a omna, Sherpa te tengna khuate ah hi, aman school, clinic, airfield maw, lenna pual leh facility tuamtuam a poimoh te uh hi ana panpih zel ahi hiai a trust phuhkhiak tungtawn in a, amah hi huai teng ana phuhkhiak ban ah hi, hihna tuamtuam leh piak in ana om a, thil tuamtuam hi pahtawina ban ah, government ah sepna tuamtuam leh piak in ana om lai hi. July 20, 1919. July 20, 1919 in a, amah hi ana piang a, hiai Sir Edmund Hillary pen hi ana piang a, Thuakau. Auckland kiang a Tuakau kichi khua ana piang ahi. Amah hi a pa den a i gen sa mah bang in a commercial beekeeper maw, khuaizu zuak ding a khuai mi ana hi ahi. Huchiin a amah leh hiai a a thil hih tengteng, mountaineer, explorer te a hih khit in a bangbang hiam hi, hiam i chih leh khuai khoi a sunzom a, tua ban ah laibu bangzah hiam a gelh a, tua ban ah hi lecture te pia in a, mite motivate in a, school tuamtuam hiam, institution tuamtuam hiam ah hi ana pai kual ta hi. Tua teng ahi, hiai ah chapter 6 na English course a i sim theih. Kipak e.